case rinai. Ani chain phirogwi ma rinai. Bini bumung ang kaham khe mano sim sinijak. Khogwi maya bini bumung tongo nai nai di. Kamchwlwi chiri bo kiyom hai niyom, ukuluk tei lathi rijaknai. Are cherai khoroksa romjagwi tongkha tang bono ma romnai bile tamni bagwi omtwi khe ma rom. Ha? Ki ang khe bujaknai borok ang tei sikok ya. Tamni bai ukuluk tei bo ano sadi. Ukuluk tei lathi riwo. Ukuluk tei lathi rwna uchit ya. 24 ghonta, 24 ghonta ni saklaijak khe tang 1 ghonta phan koinya chwngno o cherai no romwi lengdi ton. Tamgwi lengdi ton sadi. Norok bo khoroksa khwnadi, sir khwnadi. Ma khwnanai nwng tabuk. Nwng khoroksa chwng kok manji maya Tiprajwk. Bo wansa ang bono buj sai maya, ani bini kok bai ang bono bujugwi sai manglak. Khoroksa buma bujagwi tongmani nukhe bwsano maya da nang sadi. Norok bo bumani bwsa wngwi no tabuk tini norok tara kol kubui tongmani. Ha? Khoroksa khaklap chiri ne norok hakhe media rok bwsa wng naijak khe norok rada lasi. Lasi o. Lasi o na? Ha? Cherai khoroksa no romwi bahai khe oro tha oro romwi lengdi toni. Abo chaliya ta. Tamogwi lengdi toni, bo tam sikok da. Ang naya na do. Obono bodo to phai ko sanani kunto sujog riya. Ang bo khoroksa no. Bini elkar ya phano no nang bujok. Non nang borang abo. Ano bo Tiprasa bai Tiprasa kok salai di hwnwi ani sakani borok rok ano tabuk rohorkha. Ang to oroni elakani ya. Siwa ang nwng oroni ya. Je ang phaikai norok ani kisale kok khnanai, ang bo norok kok buchinai. Ang bagwi ani okra rok je senior officer rok tongnai rok ano rohorkha. Hwnkhe tabuk kaham hamya chwng salainai, borok jodi aboni khaima tong hwnkhe ang borokni wngwi ang nong thani nakarma sano, abono norok khoma khaidi. Buchilaiya khe chwng kok buchilaiya khe onek kisu dera laio. Chwng kokni madhyome onek kisu no chwng sawi problem solve khai mano. Sorkar se ringya, police tamo ri mana tong. Chwng gunda bo khaya, mafia bo khaya, tamoni karon, karon tamo, karon tamoni sa. Are 24 ghonta phano 24 ghonta, 24 ghonta, 1 ghonta, 2 ghonta bo tonani bak tong. Norok no to kuno hamla khaya. Bukha cherai rokno tokha sopre kha, ha, ang bumang oro phai mana khaikha, ekdom phaikha, motor nang mana ma khaipaikha. Mana khaimani yagulo ano bo ukuluk tei lathi. Tuma mohila police bo khoroksa bo khe bwsa kwrwi ya. Bo porina nangya. Tripura rajyo o chwng simi da andolon khaina nongni bo andolon tong le. Ha? Khoroksa bo khoroksa manani bagwi da. Ang bini mung case khainai. Ang bini mung case khainai. Ano bo double case khaitu. Ang romjakna raji bo tongo. Romjakna raji. Chwngno tini kaman rwkha, o jaga hor rwkha, pura ri chiri thana hapnai. Oi Raju. Oi Raju. Ang tabuk sanai, ang okra bai kebo ang no buma. Ang bai kebo khainai. Ang sao.